божарий, уьш лакхара бу зударел а, боху Дала. Уьш лакхара а массо а хӀуманна тӀехь бу. Амма уьш лакхара хиларна тӀехь, уьш лакхара хилар тӀехь терра, царна тӀехь жоп до доккху. Аьлча уьш лакхара бу, цо хӀун гойту, зуда массо а агӀор, кепара муьтӀахь хила езаш ю стагана. Цхьаллиг цхьа агӀо бац цуьнан Ӏеса хила шен цӀийнан де. Амма и шена муьтӀахь хила езаш хиларх терра, цӀийнан дена тӀехь ду и кхаба. Зудчунна тӀехь дац нафакъа лаха. Зудчунна тӀехь дац болх лаха, болх бан. Амма цӀийнан дас пурба алахьа, цунна бан лууш болу болх и мегаш балахьа, хьарам агӀор цхьа хӀума а доцуш, иза цӀийнан дас шена лаахь бойтур бу. ХӀусамнана хазанех санна чӀогӀа муьтӀахь хила езаш ю шен цӀийнан дена, суннат марха а кхаба йиш яц цуьнан, нагахь санна цӀийнан дас пурба ца лахь. Цуьнгара пурба даьккхинчул тӀаьхьа бен суннат марха кхаба йиш яц хӀусамненан. Кхоччуш муьтӀахь хила безаш бу уьш шайн цӀийнан дайшна. Цхьаллиг цхьана агӀора, кепара царна Ӏеса хила йиш йоцуш. Цо ялсамане муха йоккху аьлча, цӀа далахьа майрачо тӀекхайкхича тӀе а йогӀу, и чу виъча и даиманна ела а ло. ТӀаккха даиманна дуьхьал ца лоь и цӀа а. Цунна муьтӀахь ю-кх и массо а агӀор. Цу кепара шен цӀийнан дена юха шен дегӀ лардо цо. И иштта хилчхьана цо ялсамане йоккхуш ю. Амма боьрша стагана хала ду и ялсамане яккха. Уггар дика зударий муьлш бу? امرأة إذا نظرت إليها سرتك. Хьо шега хьаьжча, хьуна елало я хьан самукъадоккхуш. Амма нагахь санна зуда яцахь муьтӀахь, дуьхьал луьйш, аьлларг ца деш, бух санна лелаш, оьгӀаз оьхуш, бахьана долуш, доцуш, хилларш, лелларш дуьйцуш, элчано муха аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Валлахи, нагахь санна ахь 100 дика дина, юха цхьа гӀо хьоьгара далахьа, валлахи, цхьаллиг цкъа дика ма ца дина ахь», аьлла, дуй буу цара, аьлла цо. Цундела зударий баккъал иштта бу. Нагахь санна хьоьгара цхьа гӀалат долий, ахь цхьаллиг цкъа дика ца динчу санна хӀума до цара. Амма и зударий, церан шайн цамгарш ю вайна ма-хаъала, и цамгарш йохучу хенахьа уьш дерий хуьлу, цкъа-цкъа шаьш хӀун леладо ца хууш хуьлу уьш. Даиманна и зударий, царна цхьа коча эха ца оьшу. Иза божаршна хьехар ду. И зударий шаьш къан мел ло, церан цамгар дукха дӀайолалуш ю 30 шо кхаьччул тӀаьхьа. 30 шо кхаьччул тӀаьхьа Дала царна елла йолу шайн и цамгар, цӀийдар, Дала и шайна елла йолу цамгар, иза церан эрча йолуш хуьлу. Церан иза хӀора дийнахь йогӀуш хуьлу, духу церан иза. Цу кепара тӀаккха дог-эдам алсам хуьлу церан, дагар оьхуш хуьлу уьш, дог эцаш хуьлу уьш. И Дала царна делла хӀума ду, цу хьолехь цкъа цара оьгӀаз боьлхий, яппарш кхуссу. ТӀаккха ала ца дезарг ала а олу, дахка а буьйлуш, хӀунда аьлча цхьа жиммал и бага тоьхча, паргӀат бовлуш хуьлу уьш. Иза Дала царна елла цамгар ю. И хӀума лара а лоруша, и хӀума дуй те цуьнгахь дерг олуш иштта хила веза. Нагахь санна цуьнгахь и цамгар йолуша, амма цо шегара Дала ца дезарг хьуна далийтинехьа, ю ахь цунна я тоха, я цхьа хӀума дахьа, цигахьа хьо зулам деш санна хила там бу. ХӀунда аьлча, масала, цомгуш волу стага, иза дерий хир ву, тӀаккха иза оьгӀаз оьхуш хир ву, хьоьх ца кхеташ хир ву иза. Цундела амма хьо кхета веза цунах, ахь цунна собар дан деза. Эцу хьолаха иза паргӀат яллалц. Хаийла, зуда ша эцу 30 шар тӀера уггар лахара 60 шо кхаччалца, хӀора дийнахьа шен амалехьа эрча бен ца йолий. Дукха хьолахь, эрча бен ца йолий. ХӀунда аьлча Дала шайна и елла цамгар ю церан иза, и цамгар церан хӀораза хийцалуш хуьлу, кегий болчу хенахь цхьана хеннахь хьайогӀуш дӀалела уьш, цӀанлуш, тӀаккха цӀий дохуш, доцца аьлча. Амма и 30 шо кхаьччул тӀаьхьа церан и хийцалуш хуьлу. Цу хьолехьа боьрша стага тидам бан беза цу зудчун. Цундела оьгӀаз яхана хила там бу хӀара, хӀара даиманна цунна коча ца оьхуш. Дала вайна хьоьхуш ду иза. ДӀаккха Дала боху: «واللاتي تخافون نشوزهن». Нагахь санна и зуда ялахьа шуна муьтӀахь йоцуш, я шу кхерахьа Ӏеса хиларна иза, «فعظوهن», аша цунна хьехам бойла. Дала иштта боху шуна, элчано хӀара боху хьуна аьлла, ахь хьехам бойла цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «واهجروهن في المضاجع», нагахь санна ахь хьехам бича и кхеташ яцахь, боху Дала, тӀаккха хьо цуьнца цхьана меттехь дӀа ма вижийла. «واضربوهن», амма хӀетта а и муьтӀахь ца хилахь, тӀаккха ахьа цунна тохийла. Тоха кхоалгӀачу хьолехь бен Дала мага ца дина. Амма тухучу хенахь мегар дац, юьхь тӀе тоха а мегар дац, юьхь тӀе атталла акхарочунна тоха мегаш дац. КӀедаче тухийла, тоьхча цхьаллиг цхьаъ шен тӀех чов хир йоцуш йолу метте. Амма хӀетте а иштта а, вуьшта а цхьаллиг цхьана агӀор и зуда муьтӀахь хуьлуш яцахьа, тӀаккха и зуда йита мегар ду. Вуьшта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечанхьа ма-аллара, зуда иза пӀендах кхоьллина ю, пӀенда иза хьаьвзина бу. Хьо пӀенда нисбан гӀортахь, пӀенда каглур бу. Аьлчи, хьуна луъучу кепара зуда ша ма-ярра хир яц. ХӀунда аьлча Ӏайша, Дела реза хуьлийла цунна, Сафия бохуш йолу хӀусамнана, радияллаху Ӏанха, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и волчу, Ӏайшат йолчу хенахь, радияллаху Ӏанха, и чорпа йохьуш йиъча, Ӏайшас схьа а эцна кад лаьттах тоьхна, кагйина цо. Цу кепара чорпа дӀаӀанийна, нехан кад бохийна цо. Цо ца лайна иза. Амма Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана а ю, Абу Бакри, радияллаху Ӏанху, йоӀ а ю, ша шен хьокъехь 10 аят доьссина а ю иза сурат Нур чохь. Амма хӀетте а и даьлла цуьнгара. ТӀаккха шегара даьлча хӀинца ша хӀун дан деза аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга аьлла, кеда метта кад бу, чорпе метта чорпа ю аьлла. Аьлча дӀаяла еза ахь цунна аьлла. ХӀунда аьлча ахь и цунна зен дина аьлла. Делахь а цуьнгара и даьлла, иза ду цаьргахь, церан цӀих ду иза. Хьоьга и цаьргара дӀадаккхалур дац, и хӀума доцуш цхьаллиг цхьа зуда хир яц. И хӀума доцуш цхьаллиг цхьа зуда хир яц. Ахь мел лехча, мел чӀогӀа ийман дерг, масала, Ӏайшат санна, радияллаху Ӏанха, ийман долуш йолу зуда хьуна карор яц кху дуьнен чохь. Уьш бац. Ӏайшате санна ийман долуш зуда хьуна карор яц, радияллаху Ӏанха. Амма цуьнгара и даьлла хилча, тӀаккха кхидӀа вайчаьргара даьлча кхин чӀогӀа чевни лаца ца деза. Коьртаниг хьарам хӀумаш цара леладеш ца хилчхьана. Аьлчи, хьоьгара пурба доцуш и йоьдуш ца хилчхьана, тӀаккха кхидӀа долу хӀумаш тӀехь, даккхий хӀумаш тӀехь хьуна муьтӀахь хилчхьана, цхьа долу кегий хӀумаш дитча мегаш далахьа, уьш магам гойтуш иштта хила веза. Юха олу сан тӀаьххьара, цу хьокъехьа, зударий цамгар ю шуна, и цамгар йолчу хенахь цаьрга чӀогӀа дагар хьоьжу шуна. И дагар хьаьжча, царна шаьш хӀун леладо ца хаьа шуна. Уьш чӀогӀа оьгӀази, дери хуьлу шуна. Эцу хьолехьа царах кхеталаш. ЦӀа цара шаьш ала а ца гӀерташ делахь, и аьлча жиммал паргӀат йолуш хӀума олу хьуна цара, бага туху хьуна цара. ХӀунда аьлча цуьнгахь цамгар ю, хьо кхетар а воцуш. Дала шайна елла. ХӀунда эцу хьолахьа цуьнах кхета веза. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا, амма нагахь санна и зударий шуна муьтӀахь хуьлий, боху Дала, кхидӀа ахь тоьхча, кхидӀа царна тӀехула цхьаллиг цхьа хӀуманаш ма леладе, цул совнаха, царна я тӀех ма детта, ахь селхана иштта динера хьуна, я дагадогӀу хьуна, да, иштта ю боху. Аьлча цунна вон хӀумаш дийца мегар дац, вир до хьо, хӀара ю хьо, жӀаьла до хьо бохуша, къамелаш ду дукхахболчара. Иза мегар дац. Муха Дала хьехам бе боху. Ткъа хьехам беш хилча муха хуьлу, Дела хьахаве цунна, сийлахь волу. Элча хьахаве цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь волу. إن الله كان عليا كبيرا. Баккъалла АллахӀ ва ма ву лекха, воккха а, боху Дала. Цо хӀун гойту, боху Ӏеламнаха? Шу тӀехӀиттина ду шайн хӀусамнаношна, боху. Амма ша шуна тӀехӀоьттина ву, боху Дала. Хьуна хьайна тӀехӀоьттина волчо хьайна таӀзар дан луур ма дацара, боху. Масала, Дала хьайна гечдан ма лаьийца хьуна, Дала хьо ялсамане вахийта ма лаьийца хьуна, Дала хьо жоьжахати кӀелара ваккха ма лаьийца хьуна. ТӀаккха эцу кепара, эцу зудчуьнгара и долуш долу цхьадолу хӀума, Ӏаддита мегаш долу хӀума Ӏадда а дита, тидам ца бича мегаш долу хӀума тидам ма бе, къинтӀера вала мегаш долчу хӀуманехь къинтӀера а вала, цунна хӀумаш тӀех ма дита, боху Дала. Ша хьуна тӀехула хьоьжуш ма ву ша. Ша хьуна къинтӀера волуш, хьуна напакъ луш Ӏаш ву ша, тӀаккха эцу кепара хьо цунна къинтӀера волуш, напакъ луш Ӏе, ша долу хӀума нисделла, ша долу хӀума дика долуш ша хьуна и тайпа зуда карор яц хьуна, боху Дала. Амма ша вай ма-аллара, хӀусамнана цӀийндена массо а агӀор кепара уггар лаккхарчу тӀегӀан тӀехь муьтӀахь хила езаш ю. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечанхьа боху: إذا صلت المرأة خمسها, нагахь санна зудчо шен пхи ламаз дахь а, وصامت شهرها, мархин бутт кхабахь а, وحفظت فرجها, шен Ӏаврат лардахь а, хьарамчу хӀуманах, وأطاعت زوجها, шен цӀийндена муьтӀахь хилахь а, цуьнга олу боху эхартина: أدخلي الجنة, йоло ялсамане гӀо хьайна. من أي أبواب الجنة شئت». Хьайна луучу неӀарехула чоьхьа яла олу боху цуьнга. Ялсаманан бархӀ неӀ ю. ХӀинца ас и дагардина долу хӀумаш дина йолу зуда, ламаз до, марха кхобу цо, цӀийнан дена муьтӀахь ю, и шен дегӀан дола до цо. Оцу зудчуьнга эхарт дийнахь эр ду боху: «Йоло, ялсамане гӀо хьайна, хьайна луучу неӀарехула харжа а харжий». Ша Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечанхьа боху: «لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها». Нагахь санна ша валахьара цхьаьнга олуш, цхьанна сужуд де, АллахӀ воцчунна, ша зудчуьнга эр ма дара сужуд де шен цӀийнан дена. Амма и сужуд дан АллахӀ воцчунна кхечунна мегаш ца хилар бахьана долуша, ша ца олий. Амма и мегаш далахьара, ша хӀусамне зудчуьнга эр дара, хьайн цӀийнан дена сужуд де аьлча, оццул чӀогӀа муьтӀахь хила езаш ю иза. Сужуд иза муьтӀахь хилар ду. Гуттар а чӀогӀа, уггар а чӀогӀа лакхара муьтӀахь хилар ду сужуд. Цундела ду ша ламаз тӀехь сужуд дечу хенахьа, Далла уггар герга воьдуш, Далла уггар чӀогӀа муьтӀахь хуьлуш, уггар хьо гӀийла гойтуш меттиг ю и сужуд. РукуӀ аьлла, уггар гӀийла гойтуш меттиг ю ахь сужуд. ХӀунда аьлча хьо тӀе а гуллой, ша верриге а хьо гӀийла хӀума ю олий, Далла сужуд воьду хьо. Аьлча цу кепара и зуда цӀийнан дена уггар ша гӀийла хӀума ю аьлча, массо а агӀор, кепара, ахь аьлларг аьлла долуш, ахь ца аьлларг аьлла доцуш, хьуна муьтӀахь ю ша аьлла, и цӀийнан дена массо а агӀор цунна карегӀан хила езаш ю иза. КарегӀан хила езаш ю, цо бохучу кепара цунна муьтӀахь йолуш. И цӀийнан дас АллахӀний, сийлахь волчу Элчанний, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏеса хила ца аьлчахьана, кхидӀа долу хӀуманна тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь иза муьтӀахь хила езаш ю. Оцу кеппара кхечу хьадисехь, нагахь санна цӀийнан дас хӀусамнана тӀекхайкхинехь, важа тӀе ца йиънехь, цунна маликаша неӀалт олуш ду сатассалц. Аьлча оццул чӀогӀа доккха хуьлу цуьнгара долуш дерг. Дала кхидӀа боху, цӀийнан дех, хӀусамненах лаьцна: «وإن خفتم شقاق بينهما», нагахь санна цу зудчунний, стегий дов далахь. Дуьххьарлерниг а хӀусамнана муьтӀахь ца хилар дийцира вай. Нагахь санна хӀусамнана муьтӀахь ца хилахь, цунна хьехам бе, хьехам бича гӀуллакх ца хилахь, цуьнца дӀа ма вижа, эццахь гӀуллакх ца хилахь, цунна тоха, тӀаккха хӀетте а гӀуллакх ца хилахь, тӀаккха юьтур ю цо, муьтӀахь ца хилахь. Амма нагахь санна шиъ а цхьатерра ца тарлуш далахь, стаг ца тарло, зуда ца тарло, хӀара шолгӀа агӀо ю. ТӀаккха Дала боху, цу хьолехь зудчунна а, стеган а шинний агӀора цхьацца стаг лахийла аша, хьекъал долуш болу, церан барт бан йиш йолуш болу. Сиха дӀаса ма къастадалийта и шиъ, боху Дала, барт бан хьовса цу стегий, цу зудчий. И стаг, зудий ду Дала хӀокху меттехь дуьйцуш, нагахь санна цершин дов даьллехь, цершин барт бан хьажа. И хӀунда дуьйцу Дала оццул чӀогӀа и стаг, зудий? Эр ду, масала, цхьаволчо, къаста, къаста ду-кх и шиъ, дӀагӀур ю, кхиниг ялор ю. Амма эс тӀехь чекхдолуш дац и хӀума. Цу тӀехь чекхдолуш и хӀунда дац хьуна аьлча, масала, царна юкъахь доьзалхо хуьлу. И доьзалхо цӀа далахь, кхиа ма везара, кхиа везаш ву, да а волуш, нана а йолуш. Цунна да а оьшу, цунна нана а оьшу. И цхьа агӀо ю. ШозлагӀа агӀо, и доьзалхо цара кхиаво везаш ву, кхиаво ма везара. Кхиийча и доьзалхочо кхидӀа дӀакхехьа езаш ю и пачхьалкх. Яцахь цо хӀоттош къахьега дезаш ду цу тӀехь. Цундела цуьнан тӀаьхье йоккха ю. ХӀара шиъ бен башхо йоцуш, вовше дов даьккхина дӀаса кхоьссича, нагахь санна и бераш эцна и зуда дӀагӀахь, да воцуш кхуьур бу уьш шайна луучу кепара, хӀунда аьлча уьш баккхий мел хуьлу, уьш арабевр бу, нене уьш сецалур бац. Я деца уьш кхиахь, ненан йохо цигахь хир яц, кхин зуда хир ю цигахь, цигахь хьала а вахь, дестечух я нана ца хуьлу мера берах, я бераш ца хуьлу дукха хьолахь. Аьлча и бераш тӀаккха кхио ма дезара ца кхуьу, цу кепара бусалба пачхьалкхан, бусалбачу нахана, бусалба умматан хуьлуш зе ду иза. Цаьршин дов далар бахьана долуш бусалба умматан хуьлуш зе ду. Баккъалла АллахӀ ва ма ву, хууш а, аша мел лелош дерг а девзаш а. Делахь, хӀара доьзал а Дала бохучу кепара кхиа а бина, да а волуш, нана а йолуш. Юха Делан динан хӀорш дӀахьовсо, хилийтахь Ӏеламстаг, хилийтахь тӀамхо, хилийтахь я муьлхха кхин цхьа пхьар. Коьртаниг бусалба динан пайде хилийтур ву аса хӀара доьзалхо, амма хӀара доьзалхо кхио суна, со реза вацахь, хӀокху беран дика хир ю хӀара аьлла, цхьа агӀонна, цхьа тарбалийтина цо и хӀусамнана кхобу. Ша хууш ву хьуна ахь шен дуьхьа динехь, боху Дала. Ахь нагахь санна иштта диний, шен дуьхьа и лалайна цуьнан цхьа гӀо амал хилахь, нохчийн наха дина цхьа вира амал цуьнан елахь, делахь кхидӀа даккхий къинош и лелош ца хилчхьана, ахь и лалайна доьзал кхиабина шен некъа тӀехь хилийтархьама, ахь цу тӀехь къахьегнехь, ша хууш ву хьуна. Аьлча хӀун ду цунна хууш дерг? Юха хьуна ялсамане яла кечвелла ву ша, боху Дала. ХӀунда аьлча ахь шен дуьхьа эцу зудчунна са а тоьхна, доьзал кхиийна ша бохучу кепара, шен дуьхьа, шен некъа тӀехь уьш дӀахьовсабаха хьажара хьо, ша хьан и йоле дуьллур ду, ша и дойур дац хьан.